Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weisch es. Also weisch du de meeschte. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Ryan, wie bist du? Why are you gay? Sie wurde der Hörtle, man. What's up, man? What's up, man? What's up, man? Dr. Out. Gib mal, Mann. Der andere einfach ein Messer. Ein guter. Danke. Was gibt's? Ist mir scheißegal. Say hi to my YouTube channel. Ich gehe jetzt auf Amerika, Mann. Die Schweizer, die sind einfach nicht. Gerade voll am Vibe mit Oder gehen wir auf Albanien. Weißt du was, ich gehe auf Brasilien, Mann. Ich geh- Brasil! Brasil, ich gehe jetzt auf Brasilien, Mann. É nóis! É nóis, chefe. Let's go to America. Yeah. I'm Lil Wayne's cousin. Piece of shit. Whoa, fam. What you say? I was talking to the other guy, he was a bitch. Okay. Alright. Where you from? Otherwise, I have to shoot you. Yo, fuck! Fuck that. Oh. Good morning. Meine ist so. Meine ist so klein, aber stinkt wie ein großer. So small, but stinks like a big. É pequenininho, mas fede como grande. Was willst du noch so Streamers denn? Uma fuma. Uma de Mann. Baga, baga, baga. Wo bist du von der Schweiz? Bern. Bern, ne? Bethlehem. Nein, hör auf. Ist Bethlehem der Beste dort, das Krasseste? Wo ist von Bethlehem? Ist Ghetto einfach dort, man. Ghetto. Ghetto Boy. Ghetto Bar. Ich muss aufhören, ich sehe, es ist wieder Zeit gekommen. Wieder Zeit. Hey, Homie! Alter, Brasilien. Hey, was machst du hier, What's du? poppin', bro? Hey, kein I'm Sprache. rapping. Ich höre nicht rein, ich mir sagen so, ich sage dir's. What you doing, bro? What you doing, bruh? Nothing, I'm just hanging around. Just chilling here. I'm Was boring machst as du? fuck, man. Onkel Leslie, was geht ab, Onkel Leslie? Nix bei dir, Uncle Leslie. Nix, nix, man. Just chilling around here, fucking around. Trinken some Soll ich Red dir was Bull. vorrappen? Nein, Mann, next. Komm, Brasilien. Was du schauen? Wie viele Follower hast 500 jetzt. Da. Mit euch jetzt der 500 hier. Oh, die Schnurren gehen wir nicht auf den. Trett mi nìt ùff d'Éier. Oi, E aí, tudo bem? Tudo, e você? Também. Você é da onde? Okay. Mano, Ich werde liebe mich hier mit dem ey. Ey, Ey, kiffst du? Kiff, wo kippst du? Ah. Wieso kippst du nicht? Ich weiß nicht. Nein, ich weiß nicht, wie alt bist du. Spaß, Mann, ich kiff 24 Jahre gefühlt. Ja, das ist im ersten Wort schon gecheckt, aber egal. Wie alt bist du? 16, oder? 20, mal eine, die über 18 ist. 16. Aha.